anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, ƀuôn sang anih ta jĕ. Hăng tơlơi mơđung tơlơi yet lĕ, ruă ruê, kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ, grăp hrơi mông, mơi ƀuh klă, thâo pơñen. Yua hơget lĕ kơ mơi hmâo mơđung grăp hrơi mông, brơi ană ƀuôn sang ta lĕ, brơi ta ih ƀuh klă, thâo pơñen, ră anai ta hơdip hăng Yuan hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn yơh Yuan ñu tơ ngă hmam mơ̆, Yuan ñu hơdip kơ ta kơnơ̆ng plư ƀlŏr ană ƀuôn sang Dêga ta đôč. Lŏn ala ta anai ƀuh laih, abih kơ Yuan ngă. Tlê tlâo abih kơ Yuan čong, kyâo pơtâo abih kơ Yuan mă. Anŭn ta pơmĭn mơ̆, ta hơdip hăng Yuan anai hơget tŭ yua kơ ta pô. Tăp năng lĕ bơni kơ Yuan, lĕ hmâo Yuan dŏ hăng ta anai yơh hmâo hra ngot ƀơ̆ng. Hmâo Yuan dŏ hăng ta anai yơh hmâo sŏ ao čut. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi hmư̆ tơlơi pơhiăp anai mơ̆ rơngot mă ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Hơdip hăng Yuan tơm pluh thŭn ƀu thâo đĭ piar, ih lăng ƀơi ƀuôn Yuan hăng ƀuôn Jring Jrai Đê Bơhnar ta, mơsĕ mơ̆. Ta dŏ hơdip tơm pluh thŭn laih, tơm pluh thŭn laih. Ƀu hmâo sang dŏ, ƀu hmâo lŏn rŏk, ƀu hmâo dêh dŏ đĭ ôh. Yuan hiư̆m pă, Yuan phrâo trŭn tơ mơ̆ng Hà Nội đôč ñu. Hiư̆m pă, ngă sang dlông đeh. Laih dơ̆ng, hmâo dêh dŏ đeh. Anŭn yơh. Yuan pia yơh, nhà lầu xe hơi ƀơi tơ ñu. Ih ƀuh mơ̆ ñu djă brơi dêh ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Ƀuh ñu mă djă sang mơ̆ng Hà Nội dih mơ̆. Ñu trŭn pơ ta. Ih ƀuh ñu ngă. Pơtâo ta. Ñu nao blơi mơ̆ sang yâo đôč ñu nao. Phă pơtâo dih. Nao teng pơtâo nao sĭ. Hrŏk prăk, hrŏk prăk tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu dŏ ƀơi anŏ ia hiư̆m pă, ñu nao mă čuah. Phiăn nao sĭ. Ƀu hmâo pla kơnăm anai dih kơnơ̆ng nao sĭ đôč yơh. Anŭn kơ ta ñu drŏng, samơ̆ anai brơi Jrai brơi ta ngă anŭn ñu drŏng mơ̆. Ƀu hmâo đĭ piar, ƀu hmâo pô hlơi blơi. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀuôn sang, mơ̆n mơi hmâo sa rup video ih ƀuh laih ƀơi tlôn anai. Màn hình tlôn anai. Anŭn ih lăng. Hma anŭn hma Jrai ngă samơ̆ sĭ kơ Yuan. Ih ƀuh Yuan mă tŭ hma anai. Laih hma hiư̆m pă Yuan mă hơbơi abih laih. Jrai ta kiăng tơ mŏt đôč jing. Mŏt hơbơi anai kơt jing ngă ƀơ̆ng laih sĭ mơ̆. Anŭn brơi ih ƀuh, ƀuh mơ̆ rup Yuan. Amăng anih anai. Hơdai kơ Jrai sel đôč yơh. Anŭn brơi mơi ih ƀuh klă tơlơi video anai ruă pran jua mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơ kơ mơi ƀuh mơi rơngot mă. Yua ñu mơi, mơ̆ng đưm dih. Truh ta ră anai, tơ kiăng hlŭn kơ Yuan nanao. Hma ta mơ̆, tlê ta mơ̆, tring ta mơ̆, plơi ta, ta ngă hlŭn kơ Yuan, tơ ngă hlŭn kơ ƀing tuai. Biă mă kiăng tơlơi phiăn ƀing Yuan biă quy luật. Anŭn yơh. Pô ƀơi tuai pô anŭn kơ ngă hlŭn. Pô anŭn kơ rơkâo tian. Kâo ƀơ̆ng ƀơ̆ng ta anai yơh. Samơ̆ anai mơ̆. Ta ngă hlŭn kơ ñu dơ̆ng. Anŭn yơh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi ƀuh kơ tơlơi anai ruă pran jua biă mă. Hơthŭn pin ta či đĭ piar dơ̆ng. Anŭn tơdah ta krŭ lĕ krŭ pơ kơ arăng. Tŏh pơ Mi tŏh Prăng. Ƀu djơ̆ ôh Mi Prăng mơ̆ dŏ sơkrư̆ hăng ta, ôh Mi Prăng mă lŏn, ôh Yuan. Ta krŭ ta pô yơh. Ƀu kiăng Yuan dŏ hăng ta ôh. Anŭn yơh met wa, ih lăng yơh. Kơ tơlơi tŭm klŭm anai. Hmâo mơi mơđung anai lĕ. Ƀuôn sang ta, ƀing mă bruă kơnuk Yuan anŭn, ƀing pơthâo hluh anŭn. Kŏ tlô rơpih anŭn. Ñu mă, ñu lĕ mơi mă rup anŭn cắt ghép hình ảnh ñu lĕ. Thông tin, xuyên tạc, bóp méo ñu lĕ. Chia rẽ, đoàn kết, sĭt thâo chia rẽ, ih lăng anai. Ta chia rẽ mơ̆ kơ ñu. Rup anai rup ană ƀuôn sang Dêga sel đôč rup anai, ƀuh yơh. Video anai. Hơdip guah tlam, kiăng đa kiăng blơi hra, ka đa kiăng blơi gŏ, đa hmâo sa huă hơtŏk pơi anai, hmâo blơi ană biă ƀơ̆ng huă met wa, ih ƀuh yơh. Anŭn hlâo dih hmâo tơ pơrtaih kơ ñu. Biă đah anai mơi video anŭn hlâo sui lĕ kơ mơi pơdah lĕ mơ̆. Ñu čăp ƀơi hma anŭn mơ̆. Čă drah kŏ anŭn tăm yơh. Yuan dua čô đôč Yuan. Yuan lĕ hơbơi anŏ anai mơi ƀu brơi mŏt ôh. Anŏ anai hmua mơi, tlê mơi ñu lĕ ƀuh yơh. Anai pơhiăp lu biă hiư̆m pă, pơčăm ƀing drah kŏ anŭn tăm yơh. Tăp năng djai wăt. Ih ƀuh yơh ngă ană ƀuôn sang Dêga ta. Pô tha anai pă, pô đing hmua djai wăt ñu kơ kơ̆ anŭn yơh. Yua kơ pơsua anai mŏt hơbơi anai. Anŭn yơh ană čar kơmar abih bang ayŏng adơi plơi pla ah. Bruă hơget ih ngă, bruă hơget ih nao, bruă hơget brơi ih thâo krăn. Kơ ta pô hlơi tơ jing. Ta ƀu djơ̆ kiăng ngă hlŭn nanao ôh. Anŭn lĕ ta anai ƀu thâo hluh pơ ană biă ta brơi, ta brơi ñu hrăm thâo bĕ. Hil bĕ kơ Yuan. Lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô. Ñu ur krao pơkơdơ̆ng. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hiư̆m pă ta ƀuh. Tăp năng ôh bơni hĭ kơ Yuan dơ̆ng lĕ ta anai ƀôn sang Đêga ta khủng bố. Đang, ană ƀôn sang ta mdjai kơ ñu. Ƀiă mdjai anŭn mĕt wa. Mơ̆ pô pơanăp Đêga ñu năng ƀiă. Mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ ñu rơtuh ia ƀu brŭ ƀơi anih să Yăm Tă anŭn ƀu yơh. Nao mă lŏn ană ƀôn sang, lŏn sang, lŏn hma gơ̆. Čŭ đơi sang gơ̆ ƀu yơh. Anŭn anai ñu ngă ƀôn sang, hiư̆m pă ta tui gir mơ̆. Anŭn yơh, lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lĕ hmâo tơlơi pơtuh pơphao dua pô anih trụ sở anŭn. Yua kơbiă mơ̆ng tơ anai yơh, ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hơdip tơ anai ƀu yơh. Tui ñu ƀơi kiăng hmâo tơlơi hơdip. Tui ñu ƀơi kiăng hmâo sô, blơi ngŏ hra. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh ƀơi tơlơi đaŏ dŏ ngă nao mục sư pơneng pơnong tam yơh bơni kơ Yuan. Đảng Cộng sản kiăng kơ hiam klă biă mă ñu lĕ ƀu yơh. Lĕ tơdah truh pơ Mi tơ mơ̆, tơ bơni kơ đảng tơ mơ̆, đảng Yuan klin tơ mơ̆. Anŭn brơi ih ƀuh lăng lĕ, ană ƀôn sang anai. Anŭn mơi kiăng mơi pơdah rup anai kiăng ih ƀuh kơ lĕ pran jua ih brơi ih thâo klă. Tơdah mơi ră brơi, hrơi anăm brơi, blan anăm dih ih lĕ mơi ƀlŏr. Ană ƀôn sang hmâo kơnap ôh, ană ƀôn sang mdrŏng ih lĕ. Anai ih lăng lah, yua tui ñu mơ̆t pơi anai mdrŏng mơ̆n anai hă. Phung anet anet, đung prŏng prŏng, đeh dăm dra, nao tui ñu ƀơi abih. Teng tong prŏng hlŏng ƀơi nao tui ñu ƀơi abih. Kiăng hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn yơh kơmơi dŏ mơi anih Thái Lan anai, mơi hmâo pơdeh mơ̆ng lu arăng lĕ kơmơi. Ƀiă arăng čăm djai gih, djai anŭn mơi hmâo yua hơget lĕ. Yuan pơhiăp Yuan không có gì để tiếc, không có gì để mất. Mơi hmâo huĭ, hmâo rŭng răng, hmâo yua hơget lĕ mơi dŏ ƀơi tơlơi djai lĕ. Čang jai mơi hơdip mơi mơđung nanao rup tơlơi view. Hăng tơlơi pơdah đĭ, hlơi pơkơdơ̆ng kơmơi mă mă rup ñu mơđung đĭ yơh. Lu arăng lĕ kơmơi, ƀuh anăm ngă arăng ƀôn sang Đêga ta. Ƀu tơdah ih mă mơđung rup kơ ñu, ñu anăm ngă asâo Yuan. Anăm čŭt pô anai, čŭt pô adih, pơdjai pô anai, pơdjai pô adih, ih khŏm pơdah rup kơ ñu. Pơdah rup kơ ñu kơ, brơi abih bang phung djuai mơnuih, hơdip ƀơi rŏng lŏn brơi thâo. Bruă kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng lŏn rơngai tơlơi mơak, mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu anai yơh arăng tơm mơ̆ng lai lịch, hră mơar mơ̆ng lịch arăng. Arăng sem lăng. Tah ană biă, tah ană čô arăng tơña pô anai, ñu hlơi ơi yă ih amĭ ama. Ñu khai yơh, ană biă ñu khai yơh, ană čô ñu khai. Pô anai. Mơ̆ng anŭn tơlơi lĕ amĭ ama đưm đă hlâo mưč, ƀing kơ pôl krŭ anai. Pơdjai kơ ƀing đaŏ anai. Mơ̆ng anŭn arăng ƀuh. Arăng mơ̆ yap ñu sa čô mơnuih. Lai lịch hiam ôh či. Yua anŭn mơi pơdah tơlơi anŭn mĕt wa. Anŭn tơdah ih pơ̆ tơlơi mơi pơhiăp anai brơi ih lăng bĕ. Thâo brơi ih ƀuh klă. Brơi ih thâo pơtô kơ lĕ ană biă ană čô ih. Brơi ih thâo mơ̆n kơ ih pô. Thâo plih mơ̆ng anai arăng čơpăp brơi. Anăm dŏ ngă ayăt Yuan ôh. Anŭn ih ƀuh ih rup anai. Ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngot hning biă mă. Tơlơi rơmơ̆n pa, tơlơi ư̆ mơhao, tơlơi rơmut pơi. Biă mă lŏn ala ta pô, kyâo pơtâo ta pô, čư̆ čan ta pô, hmâo ƀing ƀun ôh kơnăp. Ñai ôh mĕt wa, kơnăp drŏng pơmă, ƀu djơ̆ kơnăp mơsĕ anai ôh. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, mơ̆ng anai hlâo jưh, tơlơi yơh lĕ, bơni abih bang mĕt wa khŏm ƀôn sang khăp ƀing, tơlơi sem lăng, tơlơi ră tơlơi anai, bơni ta ƀă lŏn ala.